Mana? Kemana? Ya tadi. Anjir nangguan jam 3 yuk. Jalan ya Febi. Emang geus beunang Febi? Ih, eta nanya ke sia. Aing minta nunggu ge. Eta aing ayo dipangkuan Febi anu keur digelendingkeun teh ya di sia jeung aing. Aing puyeng pijit-pijitan tah. Nginaheun. Nama karena aing kus kitu. Aing sih andek iya ngebugan aing jeung toing kamari nguber-nguber. Atuh sia main lompat bae. Aing deketan ge. Aing makan kitu nanya kitu. Aing geus berasa 2:30, beureun. Nah, aing siap-siap. Oh, gara-gara si anu ngagulinting teh ku aing jeung ku toing. Eta gara-gara eta aing nyana Febi eta. Jadi mungkin suka ke aing, mungkin gemes gitu. Mungkin gemesnya makin sayang ke aing. Febi. Nuhun nyala. Ih, mun aing jadi Febi mah babetkeun kuing. Aing nyana mungkin sayang ke aing. Kasur bunga-bunga gitu. Mantep pokoknya mah. Nuhun nyala. Heeh. Aing kedek siap-siap. Terus ieu aing kumaha jeung Dita? Ih, rese lo urusan sama. Ih, bukan pabelit. Masih geus janji. Masa sia geus beunang aing jeung Dita? Yang penting mah, aing geus Febi bisa aku. Aing mau bantuan. Bunga, rese sih mah. Urusannya sama pabelit jasa, rese. Main ge nolak sia. Lagi aing. Emang geus urusan yang sihnya. Rayo. Ih, rese bukan. Dia serangan gawean. Serangan kan itu. Yang janji tinggal bantuan aing masa curang. Setelah aing, hirup-hirup aing. Bodoh amat. Pasti malah yang selikan aing sih. Hah, bisa. Emang bahagia. Bodoh amat. Geus bahagia jasa aing mah. Jahat sia ka aing. Doakeun kuing kena longgar di hubungan sia. Ulah apa neng geus bahagia jeung Febi ulah. Sia mah ngaledek. Enggak, tengah lagi. Ya, ulahnya. Lah, aing geus bahagia soalna. Oh, geus. Terus aing kumaha nya? Mungkin kata sia Dita. Nolong! Nolong sih calok pas budak letih. Tolong! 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 Itu mana tak? Tolong! Jelas ya? Ih, ngecebur jelas. Tolong! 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 Rahel itu budak kecebur gitu di hubungan sia. Sabar aja tuh jelas nama ada kenapa kasebur baik. Aduh tulungan, karunya tuh tilakap sia. Masih pan, tulungan pan. Pan. Kasih Rahel pang bae Rahel. Tulungan calo tuh. Ih, tulungan heula. Kemana sih bukuran bae? Ih, jelas. Bang, tolong antar, mau ojek. Tolong Bira. Pan. Bira. Bantuan dia, bantuan. Bantuan. Dinding yuk. Pingsan di batu yuk. Pan, balikin pan. Hehehe, balikin ka dia. Pingsan. Pan, pengen napas buatan pan. Udah ambil nggak tuh? Iya, aing. Mama Maya, pengen napas buatan. Ya pi mau kena awewe. Kena awewe. Mama Maya, Mama. Tuh kena Rahel tuh. Pan, atuh pan lamun jeung aing malin muhrim. Tuh jangan muhrim jeung awewe tuh, kena awewe tuh kena Rahel, kira. Ih, Mama Maya lah.
Tuh. Yan na bogong ta. Ih, Kita kabro. Ngapan tuh kabro is to. embong bakal apa buruk mulut nage. Ini pan ku siapan? Ibu, kamu mang baik. Ang lain muhrim ta jeung muhrim manta. Embong mamang betu geuna nang. Embung ah. Tenang naon, geuna deh. Bu. Boga tanda sia. Batur geus ngapan ge. Awas lah aing eta lah nyeun napas buatan dah. Awas ya. Siar embung mah. Aing ngompak na kembung ya beteng na yo. Cuma bohong, cuma semua yang ditulungan kita. Napas lo bau udah anil. Bohong doangnya napaan, bohong doang. Tuh. Sekunaon. Aing diperhatikan ku ditanya nama. Bohong. Kabulus ya. Aing nurutan siapan. Tapi gagal. Mana kicungku iyo. Mana kicungku aja karera. Lah sia tejar lah sa, aing ka warung ge digangguan bae. Nah, tuh nyana ta, kalau bulus ta. Udah siap buat nama. Ya. Panik. Bagus kali tuh ta lah. Oh, emang tak jelas aing keur ngalajukut ge, lumpat gara-gara nyana ta jadi enggak cebur meta tolong. Mbe aing kelaparan jadina. Sah. Ayo, pan. Aja depannya mah. Cara non begi. Gagal bae aing lah. Kumaha deui aing atuh. Suarasih deh. Nih Pep. Opa ini, kan kalau ke BSD laut sini, laut Ope. Oh gitu. Ya, di dekat kampung. Udah yuk. Ya, masuk. Jadi tadi Tete mau makan apaan? Nggak tahu dah. Ikan kali. Ya udah. Aku juga makan dalam perbankan. Ya udah jantar. Jadi gimana nih si Mila nih? Ya bagaimana Buat gua aja ya. Ya kagak bisa begitulah punya gua. Gak bisa begitulah. Pertama gua yang lihat. Dia udah begini sama gua. Ya, tapi gak bisa begitulah ya. Si Mila itu udah sama gua ya. Lu milih siapa? Milih gua apa dia si Mila? Bukan begitulah. Jadi berdua gini Dia sama gua larinya. Kita mau apa? Gua. Woi. Apa maksud ini? Woi. Ini budak latih ya. Aku jadi awalnya. Itu, cek sahat ya. Lu siapa lu? Bocah kecil lu ikut campur urusan gua lu. Buset lu. Ini bocah. Udah, lemparin belo ayo. Lu kayak tahu gua kuat enggak? Gua sasangin lu kan. Sasangin lu. Kecil-kecil lu. Kalau ikut campur urusan gua lu, ha? Ayo sasangin lu, bantu nih. Ampun dosa lu. Kalau lu mau manggilin temen lu, ayo lu. Lu. Bilang siapa lo? Nyalain lu mau bilang siapa? Ayo mau bilang siapa lo? Gua pegangin bagian. Hah? Ayo mau bilang siapa lo? Mau bilang siapa lo? Ayo. Gua takut pisan lo. Kalau ikut campur urusan gua. Ayo mau siapa? Bodo amat gua. Mana? Bilang sana, gua takut. Mana? Ayo sana cepetan. Kita dengerin mau ngapain lu? Coba gua dengerin. Tungguin aja ntar temen-temen aku berdatang. Mana temen lu? Gua takut. Kemarin. Aku doang mana? Mana suruh sini? Kalau gua takut sama teman lu. Ya, kecil banget juga lo. Bohong lu. Kecil lo. Makanin tawon kali lu ya? Galak lu juga. Ya buset lo, ada temen gua gendut lo. Ayo, mana temen lu mana? Mana? Tuh lu pegang kecil. Santai lo celuma. Bagus lo berlari ya. Pan renang pan, yuk. Kolam renang di kampung Kocak ini dah. Begini. Alami. Sebenarnya banyak kacamata tuh. Wah, pingsan pan. Aduh mana? Aktif roll action. Tolong! Itu. Jauh.
saksikan film-film kita Budak Kocak atau IDP TV juga. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dadah.